Good morning komanso happy Independence Day kwa Amalawi nonse. Lero ndi tsiku limene ndekuti tikukondwerera kunena kuti ngati dziko la Malawi tikusangalala zaka zochuluka zedi tikuzilamulira tokha. Nkhani yomwe tabwera nayo pano ndiyokhudzanatu ndekuti ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wabweratu ndi uthenga makamaka wa pa Independence Day kupita kwa Amalawi onse komatu kuyamba kwake tiyambe ndekuti ndikava page ya The Daily Times kuchokatu kuja ku newspaper yomwe timanena kuti itu ndi aneba ndipotu akunenatu zotere pa cover page pamenepo. APM talks economic freedom kutanthauziratu kumanena kuti Peter Mutharika yotu ndi zonena kuti akukambano zonena kuti timasulidweno tipeze ufuluso kumbali ya nkhani ya zachuma tinakalibe ngati akapolo kumakambabe kuti nde muli zotani kwenikweni mu nkhani imeneyi. Kwa amene mwina mungagule newspaper muona zonoti nkhani yake ndiyonena kuti mtsogoleri wa dziko lino yamakamba zonena kuti tsopano takwanitsa zaka 62 tikuzilamulira tokha ngati dziko la Malawi. Komatu kudzilamulira kumeneku ndekuti ufulu umenewu tinangopeza kumbali yokhudzana ndekuti ndi zandale zokha basi, utsogoleri wokha. Koma kumbali ya zachuma ayi ndithu umphawi wake ndomwe uja wamakedzana wa nthawi imeneyo yatsamonda ndi umenenso ndekuti tili nawo mpaka napano. Amalawi akugonabe muzinyumba zophwasukazo kumasowa zakudya zoyenerera. Indetu tili ndi chakudya nsima ikumapezeka komabe tima nutrients tina ndi tina kuti munthu akaguleka nyamatu kumakhala ndekuti atavutika kukandika osati masewera, kuti munthu amange nyumba yake anthu kukandika osati masewera. Sizikuyenda ndithu ndepa kufunikira zonena kuti anthutu awomboledwe mu misampha ya kusowa kwa zachuma imeneyoyo, mu ukapolo osowa zachuma, mu umphawi ndi ukapolo magazi. Akukamba zotero mtsogoleri wa dziko linoyi akukambanso zonena kuti chifukwa cha izizi ndetu lero pa 6 July 2026 ndi tsiku limene tikukumbukirano kuti tinayamba kuzilamulira tokha, tinayima pa tokha. Komano ngati mbali imodzi yothandizirano kukonza zachumazi Peter Mutharika kuona kuti sipakhalanso mapwando iyayi, no festival zamwene mapwando ayi kuti tikhale apo ndikumana kuti tisangalale 6 July ndetu onongeno mamiliyoni awa ndi awa zimenezo ayi ndalama zimene zomwe zitachitike ndalama zoti zimene kuti mwina mwakeno zikonze ndekuti zimapwando zimenezo azitenga ndi kuzipanga channel kuzikhotetseratu ndekuti kumalo kumeneno zingathandizira Malawi. Kodi akagula kodi kapena mwina mwake ndi mankhwala mzipatala kuti Amalawi akhale ndekuti ndi mankhwala akamapita mzipatala zaboma, kodi kapena apanga zonena kuti ndalama zazikhotetse kuti zikakhale masalary anzathu amene amagwira ntchito boma ma civil servant, kaya apanga motani kapena akaziphatikiza kwina kwake kuti mwina mwake zimangeko kaya nditi ma sentimita kaya ndi kakilomita kaya kansewu watala zioneka kuti napanga motani koma kuti ndalamazo akuzikhotetsera ndekuti kuzinthu zimene zingathe kutumikira Amalawi osati zinthu zimene zikangoononga ndalamazo basi ndi zakudya akuti celebration ya independence. Akukambanso zonena kuti ndekuti independence imeneyi ikhala ikusangalalidwa makamaka kumbali ya mapemphero ndekuti anthu apita m'makachisimo ndi ukapembedza mmenemo. Ukathyapa ndithu mapemphero kumuthokoza Mulungu chifukwa chotipatsa mphatso yonena kuti ifeyo tizitha kuzilamulira patokha kuchoka m'manja muja mwa atsamunda ndithu. Akukambanso zonena kuti ndetu ngati tsiku la lero tikuyenera tikhaleno kupanga pose kapakamodzi ndithu ndikuyamba kumalingalira zonena kuti kodi anthu ameneno adafera dziko lino kuti mwina tipeze maufulu atadutsa muzotani kulemekezanso ntchito yopambana imeneyo anagwira ndithu kuti tipeze ufulu umenewo. Kulira achina John Chilembwe osayiwala fanzi ngati imeneyo inayesetsa ndithu kuti mwina mwake mpaka na dziko lipeze ufulu kumafika point yoluza miyoyo yawo. Achina John kuli fanzi naso yonena kuti mwina mwake mayina awo samadziwikanso koma anagwira nawo ntchito yothandizira kuti mwina mwake ufulu upezeke kunoko ku Malawi tiyambe kumazilamulira patokha onsewo ndithu kukhala ngati mwina mwake kulemekeza nsembe zawo zimene anapereka miyoyo yawo kuyipereka ngati nsembe kuti tipeze maufulu. Nde osayiwala kupanga zimenezo
akukamba motero mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Izizi ndi zimene timayembekezera makamaka kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko kunena kuti akwanira bayankhule atiuze kunena kuti celebration ikhale yotani, mawu ake ndiotani ngati mtsogoleri wa nyumbayi fa dziko lili ngati nyumba ndi mawu ake ndiotani kumbali yaoneta kuti tikupanga independence imene. Koma magayizi zaka 62 sipano mwana kubadwa ndi kukafika nkumakalamba fa 62 magayizi ubakhala wayamba kukalamba imene zili basi life eti naturally basi biologically munthu timayenera umabadwa akena kukula akena kukalamba basi yonse zimene zimakhalira 62 munthu kuchoka ndi kuti chaka choyambatu kubadwa kukafika 62 years zamwene, koma kuona kuti tulazimira patokha koma munthu life yake osasintha. Ndizoona zonena kuti anthu feru tilitu ndi magoliro tasiza magoliro ankhani zachomatu anthu kuyesesa umo ndi umo kupalasa umo ndi umo koma zinthu osatheka amwene komatu akunena kuti fewo ndoti tinayambozira mwene apatokha kuti mesa life imene abe kukhala bwino kusiyana ndi kuti atsamunda aja ndizonena kuti twamangoyang'ana ndi kuti za iwo ndi kuti ndikumayang'ana ndi mabanja awo chani mwinaso kumene amachokera komano ifeyo timakhala ndi kuti akapolo magwirira ntchito ati aminati sopano ukapolo uja wachotsedwa komano tikuona zoti tinakalibe akapolo muzachuma tinakalibe m'matchenetu. We need economic freedom, economic liberation. Tikufunikira ndithu kuti titakhala titasanduka mfuluso kumbali ya nkhuzana ndi zachumazi kuti tikhale ndi chuma tikamakambatu za afulu kumbali ya chuma ife ena amanena kuti ukunama iwe ife zutiyendera tili ndalamatu abwana tikuwuzeni kunena kuti tulikamana kuti iweyo ndiwe mfulu kuzachuma ukamatulutsa ndalama zija sumawerengaso ukamakashopa umangokokosa basi umangokokosa chilichonse sawerengaso kuti ati apo ndeza ndalama zingati kuti iso umangokokosa kuunjika nchithulale chija kaya nchani kaya kuunjika kukafika polipira amene paja kumangowerenga chimashini chomangosikana ndi kuti chani ndalama amene paja ndalama kumakafika mpaka nakaya ndi 2 million iwe koma ulibe nazo ntchito atati 2 million inu tatengani kadi ilo ungopanga swipe kadi uko basi ndi kuti chani ndalama ku banki kujaso ndikutsala koso ndalama zambiri osati masewera ari kutapa ari umangoti tangorapa marundo azowiri zokhatu koma madzevu tizoona kuti ndekuti muli mazochuluka zedi mwakaunti mutangorapamo gani zake ndi zimene zozo tikamakamba zonena kuti economic freedom ufulu ndekuti okhala ndekuti niyo muli ndi chuma kumbali ya zachuma simudandaulaso kuti lero lidya chani kapena mawa kodi notipanga survive bwanji kodi kamene jeni mwezi wa mawa landlord ndapatsa zotani sika so economic freedom nde amalawi tikufunikira tikhale free kumbali ya economic nde akunena choncho kuti ndalama zazikhotetsera kumeneko ndipo boma lawo likhala kuonetsa zoti mwina make limenyera nkhondo kuti dziko lino limasukeso kumbali nde kuti azachuma munsenga zachuma zimene zakhala ndekuti zikupinga Malawi. Komano as we are talking about this, yes, we appreciate ntchito yotamandika imene boma likugwira koma kwambiri mafunso amakhalabe kwa magaya amene ndi nduna anthu amene amagwira ntchito ngati ma civil servant akuluakulu uko kuboma uko kuti amene wawa mati iwowa amakhala kumapanga baidi kumayima ndi Mutharika imu zochitika chifukwa tutenga masevero ndalama yonse koma ndekuti akuluakulu adze nkukazikhoretseranso m'matumba awo somewhere there tinazoona kale nkhani za Amaris Hotel tikumamvanso nkhani ananamiwa kumakamba zonena kuti akuti kuti ndena akumagula maploti kaya ndi mamajeni kaya mamiliyoni angati 900 chakuti miliyoni ploti imodzi kaya zikhala motani zinthu ngati zimenezo zongamaziva mara kodi mutino ifeyo mukamanena kuti tiye tisinine tiye tisapange zotere iye amalawa muvutika ndi tukozi zachuma saidi ina anzathuwo ndekuti ndikumakhala iwo ali economic free sinde kuti basi ife kumangoperekano zinsembe kumangovutika ena ndikumasangalala. Anyways, I'm just saying kuti pamene apita Mutharika ngati president akunena kuti tintipangeni zono tizacho maziyende tizembekezeraso zonena kuti timu yawonso kumene koso ikumanga chimozimozi for timu yawoyo mukaona zonena kuti zochitika zakezo zimakhalanso zokayikitsa in a way. Anyways, tikamakhalabe we always say thank you for joining kuti
ziwiri zitatu zakonzekapo mbali ya zakudya, anthu ndizonena kuti yayi kumayamika anthu ali ndi chakudya ndithudi zikomo kwambiri kumbali imeneyo, koma tiyeni tipange zoti dziko litukuke, otherwise dziko ili limayenera kukhala tafika patali osati pamene tilipa. Sitili pabwino. Kumamva zoti zaka zam'mbuyozo China inali yosauka, Malawi umalemera kuposa China. Zaka zam'mbuyozo umaona kamuzu banda ili mpaka umapita ku Singapore ukathandiza kumeneko ndi ndalama ngati dona ukathandiza kamuzu bandatu wa dziko lathuli. Sizoona kuti tinali dziko labwino lolemera ndithu kumbali yawo ndikamafaniza ndi mayiko enawo tinali pabwino kusiyana ndi kuti ndiwo, koma pano taonani anzathuwo amene afika ina Singapore unenawo simasita amasewera, azina China tunenawo akuluakulu mukangowafunsa achina Nesta the Black Teacher famakhala ku China koma ationetsa kumene koma guys ayi tifunikirana fenso kuti tapangidwa liberated. Tiyambe motero lero akuti